Zordi lindi 24 out, Moris finn leve avek enn sok. Anefe, yer swar, le peti Adriano Perrine, 7 mwa, finn trouv lamor. Li finn pwagnarde par so papa, Jean Daniel Perrine, 30 an. Marie-Sandra Léopold rakont sa dram la. Anfet, mo pa ti kone si mo frer pou fer enn aksion koumsa ar so prop zanfan. Lerla, nou ti pe asize deor, letan nou rant andan, mo belser ti pe met linz sek. Aster letan mo belser inn rant andan kot li, linn trouv so ti papa inn mor. Linn trouv mo frer inn pik li. Lerla linn sot deor, linn vini, linn kriye mwa, dir mwa, "Tinoun, al gete ki Alen fer, Alen touy mo zanfan, al gete ki Alen fer." Lerla mwa, mo'nn gagn enn febles, mo'nn debout la mem. Letan mo kouzinn inn ale, lerla mo'nn trouve ki mo frer inn touy so prop zanfan. Se enn aksion ki frekan, li ti violan mem ou se out of nowhere ki finn ariv sa? Anfet, li ti abitie gagn so bann diskision, li ek so madam. Me selman apre zot korek. Anfet, li ti dan linflians ladrog. Li droge. E apartir di moman ki zot finn trouv ti baba la finn desede, ki finn arive, zot finn telefonn lapolis, et cetera, kouma sa finn pase apre? Lerla nou sorti, nou tou, nou kriye bann fami, tou inn vini. Lerla nou koumans telefonn lapolis, telefone, lerla bann la inn vini. Lor linflians ladrog, se enn zafer nouvo sa, ou depi lontan li finn tom ladan? Non, depi lontan, depi laz 17 an li droge, la li ena 30 an. Si pa ti ena linflians ladrog la, zame li ti pou fer sa ar so zanfan? Non. Parski li kontan so zanfan, toulezour li sot travay, li vini, li pran gato so zanfan, li pran yob so zanfan, li pran so zanfan, li amenn marse tou ar li. Enn kou pa kone ki'nn arive pou li fer. Malgre sa sok la, bann vwazin finn mobilize pou soutenir lafami, notaman Judex Martin e Marcelin Marianne. Kan tou zot vini, nou ed zot, e nou konn zot sitiasion bien. Nou konn sa garson la osi bien, kan li vinn laboutik, li pa kontan koze mem li. Me selman, fode ou dir li bonzour pou li dir ou bonzour. Me selman, mo trouv li, kouma dir, li fer kiksoz koumsa, mo'nn soke, mo'nn galope, mo'nn vini vre. Me letan mo vini la, mo gagn sok. Letan mo trouv sa zanfan la, mo pa ti krwar mwa, mo ti krwar kouma dir enn ti lager, letan mo get sa, kouma dir, mo'nn gagn enn sok mwa mem. Pa fasil, nou pa ariv enn kiksoz koumsa ankor, hein. Si enn dimoun li kapav ki pou li pran kiksoz pou li fer sa avek so zanfan, mem enn droge, li bizin reflesi ki ena enn zanfan. Parski zanfan pa aster akas sa. Parski boukou dimoun kan fer sa bann zafer la, ena pe touy zot fami. Bizin trouv enn solision pou arete sa. Parski get la mem, li pe dir, enn lespri dir li kouma la, touy so zanfan. Touy sa zanfan la. Be, mo pa kone kot sa ki ete sa mwa, parski enn zafer, li ase fatigan kouma li stres dimoun tou. Apre, nou remersie boukou bann dimoun ki pe donn nou bann soutien pou lafami la. Nou ena bann zanfan Petit Tombeau pe ed nou, nou ena bann zanfan, anfin, plizier group ki pe donn enn koudme, bann dimoun ki pe kontign ede. Nou remersie zot pou sa. Kouma bann fami pros pe dir, se lefe ladrog ki finn pous Jean Daniel Perrine komet sa krim la. Emmanuel Sournoise, vis-prezidan di Kolektif 420, lans enn apel for a bann otorite pou azir opli vit. Vwala, deza, tout lapopilasion, nou dir, mwa, deza se matin, anfin, depi yer swar, sa pe manifeste dan mo lespri pou dir ki inn ariv ler ankor, komie zanfan bizin mor, ou komie fam, komie mama ki bizin mor, komie fam ki bizin sibir bann inzistis koumsa, pou ki, kouma dir, nou reazir vremem toutswit. Nou atann toultan apre lamor ki latizann, apre toultan ki gouvernman pou vini, pou vinn trouv enn mwayin, pou vinn montre ki zot kapav fer, ou pou zis pou vinn partisip dan le deuil de la famille. Kifer nou pa partisip dan lepanouisman de sa bann zanfan la, de sa bann fami la, pou ki zot kapav gagn enn bon lantouraz, enn bon lanvironnman. Kan nou pe koz lalegalizasion kanabis osi, nou pe dir, nou pa pe dir tou dimoun, nou pa pe dir tou dimoun vinn konsom le kanabis. E nou tou pe trouve dan Lerop kouma bann zafer pe prosede. E mo pa kone si dan Moris nou pe invant larou e ki nou pa pe kapav trouv enn solision, ki aster la nou pa trouv enn solision pou ladrog. Kouma nou kapav fer ankor plis sant, ankor plis sant de dezintoxikasion profesionel ki nou pe apel o gouvernman, osi a lapopilasion. Se pa zis le devwar pou dir ki se tou sinpleman le gouvernman. Inn ariv ler, Moris, inn ariv ler pou to leve. Li fer vreman tris. E antan ki papa, antan ki papa, pou mwa, e mo santi mwa revolte, enn gro kri de revolt pou dir ki zordi nou pe bizin partisip a enn dey d'enn zanfan lakoz ladrog sintetik. ki pe fer mari ravaz dan nou pei, nou pa pe konsiantize, nou pa pe trouv nanye, pena okenn solision, nou pa pe trouve, la nou pe trouv zis mor, e krim, violans. Reaksion Ombudsperson for Children pa'nn tarde. Laprezidant Anita Gura kondann sa ak la e dir ki li pa konpran kouma sa finn arive, malgre ki ena plizier lanser dalert. Ce qui s'est passé à Roche Bois avec un enfant, un bébé, est très, très grave. Je condamne cet acte de barbarisme et de violence. Malgré la chaîne de protection mise en place par les autorités et les lanceurs d'alerte qui, des fois, nous informent des dangers que font face certains enfants, j'arrive pas à comprendre comment un adulte, fort probablement sous l'influence d'une substance, a fait une chose aussi barbare et irréversible. Arianne Navarre-Marie, Deputy Prime Minister e Minis Legalite de Zanr ek Lafami, dir ki li pe asir swivi bann fami lor plan psikolozik. Li bien tris, hein, li bien tris, mo panse ki tou dimoun soke par sa manier ki sa bebe la inn et tue, inn tir so lavi. Donk tou dimoun kondann sa. Donk lapolis pe ankete, lapolis pe fer so travay. Les officiers du ministère sont sur place pou ankadre, akonpagn lafami e get enn ti kou ki manier nou kapav vinn an ed, get enn kou ki manier nou kapav ede, que ce soit sur le plan psychologique ou autre. Donk le minister pe fer le swivi avek lafami. Li domaz ki sa sitiasion la finn arive. Donk nou kondann sa, mo kondann sa fortman. Donk nou espere ki pa pou ena ankor zanfan ki et tue atrosman koumsa. Apar kondane, ki aksion konkre bann otorite pe pran, ki pe fer kont ladrog? Shakeel Mohamed, nimero 3 di gouvernman, ti prezan Roche Bois zordi. E pou li, li irzan trouv bann solision kont ladrog. E li lans enn apel a la NADEC. Wi, dimoun pe trouv enn akt osi kriminel, odiez, tris de kelkenn ki komet li sou lakt de linflians de ladrog. Me se pa selman sela ki koz bann akt kriminel. Par exanp, lane dernier, kan li ti koup so konzwint, se pa neseserman ladrog, il y a aussi la boisson. Alor, me, e il y a urgence pou ladrog. Mwa, mo pa finn fer li enn sekre ki mo lopinion lor ladrog. Mo finn dir klerman ke mo anvi ke la NADEC vinn avek bann solision, e bann solision irzant, e le gouvernman bizin inplemante. Depi lezane 70, nou pe servi larepresion pou regle le problem de drog. Nou pe servi larepresion, lakonsiantizasion e ledikasion. E si nou kontigne avek le mem sistem, mo repet seki mo finn dir dan lepase, li pa pou amenn nou a enn solision ou enn rezilta diferan. Si nou repet le mem solision, le rezilta pou parey. Alor, se akoz de sa ki mo panse, mo pa interese fer lapolitik avek ladrog. Mo pa interese skor bann pwin politik avek ladrog. Mo interese trouv bann solision a lon term pou ki bann Morisien retrouv zot viv dan enn meyer sosiete. Mo la pou aprann depi bann lezot pei. Si nou bizin koz ladepenalizasion, ki nou koz ladepenalizasion e ki nou azir an konsekans e ki nou aret koze. Si nou bizin, par exanp, trouv bann drog de sibstiti pou ki dimoun pa al komet krim pou kapav aste ladrog, pa tom dan enn ladrog kouma sintetik ki touy dimoun, ki nou aret koze e ki nou fer li. Alor, mo panse ke mo finn enn de se ki finn montre mwa tre vokal a se size. Mo finn enn de se ki finn montre mwa kler e net e san ekivok dan lasolision drastik ki bizin amene. E mo enn de se ki napa panse ki si ou servi mem solision depi lezane 70, ki pou gagn enn diferan rezilta. Alor, e ena se, par kont, ki rod skore politikman lor le size. Pou mwa, se pa kiksoz ki mo pou tom dan sa piez la. Pou mwa, se le pei ki inportan, se le pep ki inportan, se se ki son viktim ki inportan. E mo atann ki le gouvernman pou vinn delavan avek de solision permanant, e mo pou fer tou mo zefor pou ki nou kapav pous lezotorite pous lanadek pou ki nou al dan sa direksion la. Parski mo krwar ladan, sa finn et teste dan lezot pei e rien dot. Par kont, les mo dir sa osi, pour tous ceux qui veulent faire de la politique avec, vous avez essayé d'implémenter les solutions qui n'ont pas marché. Entre-temps, ne venez pas simplement critiquer et nous dire rien d'autre de nouveau. Alors, on est au pouvoir, je comprends l'urgence, il est nécessaire d'amener les solutions rapides e nou bizin fer li. Alors, nou pa pran lavantaz d'enn sitiasion, me nou bizin dir, e mo repet sa, mo espere kiksoz de pozitif rejair de cette tristesse. E ke Bondie beni sa zanfan ki finn mont ver li, e ki dan lesiel, omwin, zanfan la trouve ki sa lamor la pa finn anvin e ki li finn menn a kiksoz de konstriktif e de pozitif. Du kote de lanadek, selon dernie kominike, rapor final ki pou soumet a gouvernman lor reform politik ladrog an faz final, mem si li finn konn inpe retar. An atandan, lafami pe plor le peti Adriano Perrine, e nou finn aprann taler la ki Jean-Daniel Perrine, le per e osi koupab de sa krim la, finn admet bra sekour. Nou sinpati a tout lafami.